Mbak. Mbak Yuli, Iya. udah tahu belum kalau sekarang saya jualan pastel? Oh, iya udah tahu. Tahu dari mana? Kemarin itu Kang Tisna cerita, Mbak. Tapi udah tahu, sekarang saya nitip pastelnya di Bu War. Oh, belum. Makanya ini saya kasih tahu, biar Mbak Yuli kalau mau beli bisa langsung ke Bu War. Iya, Mbak. Jangan lupa beli ya Mbak, pastelnya enak loh. Isinya banyak, harganya murah, cuma 3.000 aja Mbak. Kenapa jadi Mbak Yuli yang masuk penjara? Mestinya si Arhan yang masuk penjara. Masalahnya saya pernah baca, Po. Ada undang-undang ITE-nya, pasal 28. Setiap orang yang dengan sengaja menyebarkan informasi elektronik bisa berupa video dan beritanya bohong dan menyebabkan kerusuhan dan keresahan warga akan dipidanakan. Tapi kan masalahnya Mbak Yuli nggak menebarkan kebohongan. Emang si Arhannya aja tuh yang meresahkan. Kagak usah bawa-bawa hukum, selama masih bisa diselesain mah. Tuh Kang, Kok saya? siapa tahu aja kagak dengar. Denger. Kan Ojak ngomongnya di samping saya. Udah, kagak usah berantem. Gak berantem. Ya udah, mendingan gini, Duk. Lo mendingan ke rumahnya Pak RT. Kalau memang tuh anak orang asli sini, pasti Babe RT kenal. Oke. Lo nggak ikut? Gak usah. Berarti lo udah setuju dia jadi adik ipar. Siapa? Itu yang barusan. Enggak. Bang Pandu ikhlas bantuin saya. Biar dua masalah saya selesai. Masalah benerin genteng bocor sama masalah Yeyen. Yang sabar ya Bu War. Iya, Saya doain jualannya Bu War hari ini banyak yang beli. Amin. Jualan buah nggak didoain juga. Ya kan jualannya Mbak Yuni, jualannya Bu War juga. Jadi doanya udah termasuk. Saya pamit ya Bu War. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi dapat, Bun. Dapat. Tolong buatin. Ya. Pastelnya ya. Beli di mana? Bu War, jualannya Mbak Yuni. Wih, akhirnya beli juga. Enak juga, Bun. Enakan mana sama bikinan Bunda? Enakan ini. Jadi bikinan Bunda nggak enak? Enak. Siapa yang bilang enggak? Barusan kan Bunda nanya, enakan mana sama bikinan Bunda? Terus ayah jawab, enakan ini. Ini itu kan maksudnya pastelnya Mbak Yuni. Berarti maksudnya ayah, masakannya Mbak Yuni lebih enak daripada masakan Bunda kan? Ayah salah sebut. Maksud ayah, enakan punya Bunda. Tapi ini enak juga sih. Seenak apa sih? Ini cobain. Biasa aja. Lumayan lah. Kenapa beli cuma satu? Habis ya? Masih banyak, makanya Bu War maksa beli. Kok maksa? Ya soalnya Bu War juga dipaksa sama Mbak Yuni buat jualin. Ya mungkin Mbak Yuni maksa karena nggak ada yang beli kali. Ya gimana jualan mau laku kalau jualannya maksa? Ya makanya Bunda tawarin juga lah ke warga lain. Nggak. Ya hitung-hitung batu tetangga, Bun. Tawarin ke siapa? Ibu-ibu rawa bebek aja. Si Anto bener-bener deh udah nih ketangkep. Sini duduk nih. Udah mainnya di sini aja, jangan muter-muter. Bibu pusing liatnya. Iya. Ibu, atau mau mobil. Waduh. Berapa, Bibu? Mobil mahal, Nak. Mahalnya berapa? Mobil mah harga paling murahnya mungkin 100 juta kali. Itu mahal ya? Ya mahal banget. Waduh. Tante Dada punya mobil gak? Yah, jangankan mobil, Tok. Motor aja Tante Edah kagak punya. Lah apalagi mobil, kagak ada. Waduh. Oh. Aduh. Mbak Yuni nelpon. Ih, ngapain tuh? Gak tahu, bentar ya, Po. Iya, Mbak. Mbak Yuli, Iya. udah tahu belum kalau sekarang saya jualan pastel? Oh, iya udah tahu. Tahu dari mana? Kemarin itu Kang Tisna cerita, Mbak. Tapi udah tahu, sekarang saya nitip pastelnya di Buar. Oh, belum. Makanya ini saya kasih tahu biar Mbak Yuli kalau mau beli bisa langsung ke Buar. Iya, Mbak. Jangan lupa beli ya Mbak. Pastelnya enak loh. Isinya banyak, harganya murah, cuma 3.000 aja Mbak. Iya, Mbak. Terus mau beli pastel saya kapan? Sekarang? Kalau sekarang mah saya nggak bisa, Mbak. Ini sekarang saya lagi ada tamu. Lah, kan tamunya cuma saya, Mbak. Kalau gitu, habis tamunya pulang aja, Mbak. Jangan lupa tamunya ditawarin sekalian biar beli pastel saya. Iya, Mbak. Mbak Yuni udah dulu ya, ini saya nggak enak. Lagi ada tamu, kalau ditinggal telepon lama-lama. Ya wes, kalau gitu jangan lupa ya Mbak, beli pastel saya ya Mbak. Iya. Kenapa, Mbak? Mbak Yuni ngasih tahu kalau dia sekarang jualan pastel, harganya 3.000, dititipin di warung Buar, terus nyuruh saya beli. Pokoknya beli dong. Ih, ogah. Lagian saya masak di rumah, Mbak. Sayang duitnya kalau buat jajan. Iya, tataran aja deh belinya. Assalamualaikum. Mbak RT. Assalamualaikum. Kagak ada orangnya kali ya? Assalamualaikum. Pandu. Mau ngabarin Arhan. Oh ya berarti mau ngomong sama lu nih. Langsung aja dah. Halo? Lah, kok Kang Tisna sih? Bang Pandu mau ngabarin Arhan kan? Enggak, saya mau ngomongin Babe RT. Bang Pandu mau ngomongin Babe, bukan ngabarin Arhan. Berarti mau ngomongnya sama gua. Ya iyalah, orang nelponnya ke kamu. Ngapa? Babe RT kagak ada di rumah. Teddy? Kang Teddy kan udah kagak kerja lagi sama Babe RT. Oh iya. Terus gimana? Ya tungguin aja, nanti juga balik. Kenapa, Jak? Gak penting. Iya apa? Si Pandu nih nyampe rumah Babe, tapi Babenya kagak ada. Gua bilang tungguin aja, nanti juga pulang. Nggak penting. Ya kan tadi udah dibilangin. Astagfirullahalazim. Apa sih? Saya lupa. Saya kan mau nanya sama kamu. Nanya apa? Soal tukang yang bisa benerin genteng saya yang bocor. Saya kan minta tolong sama kamu buat nyariin tukangnya. Gimana? Ada nggak? Mana? Emang belum bener juga tuh genteng, belum dapat juga tukangnya. Belum. Nih, gua ada juga nih. Namanya Aldi, mau nggak? Boleh. Ntar gua tanyain dulu orangnya. Halo? Ada apa? Mau ketemu Babe RT, tapi Babe RT-nya kagak ada. Lah, engkong kemana? Lah, kenapa saya ditanya balik? Harusnya saya yang nanya. Babe RT kemana? Mungkin lagi ke RW. Pulangnya kapan?